Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja cómbar, 29 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór kemor oinor luksán, Rohingyar perecan. Raciar húciyari Yukreinor lorait Europe Unionore. Rohingyar freedom fighter ARSA r aros nizor hókolla mukabela goríbar. Bormar military búthor toiyari, dimokrasir torof boni aibor. Bangladecór siyasi parti Jamat NCP milibor. Folostin Gazare torki goríbar Turki Pakistanor modot. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar Teknaf Leather Camp area modde Rohingya refugee ól cítkalla mousum ibár modde bicí perecani halotor modde thaim guzarer de yíanor fúañti na. Raitor 9 bazi thaimor modde Arsimor uore oin dóri yíana héndilla kuri yíana de 30 zonor uore foijjonto Rohingyar gór duar zoli furi sái giyói, ar oinore nifónor modde beca beci tokolif óiye de yíanor fúañti na. Alhamdulillah, Rohingyar kemor asé de zimmadar de híla Bangladecór hókumotor daidor miliyóna Rohingyar oinore nifai faijjé de yíanot beci cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti na. Oin dóronor modde Rohingya ókkolor honó jan malor uore luksán noóileyo Rohingyattu lagedde héndilla zorurot saman ókkol, sis ókkol beca beci luksán óiye de yíanor uore perecani zahér goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modde cítkalla mousum ibár modde oinor beca beci tez bari za de yíanolla buli na Rohingya refugee ókkolottún cítkalla mousum ibá loi na oinore fúaite ar oinor uore beca beci nozor di diyan diyóna Rohingya ókkolottún solonsa héndilla bura manúic, gura fuain héndilla noromor halotor modde asé de nizor habor sónor documentre oin dóijje thaimor modde toratori basait fare de héndilla torika loi hár thaimor modde mozbut de himmotor sáñte húciyaror sáñte zoruri tákon. Yían óiye de Bangladec Cox's Bazar report. Racia de Yukreinor bútore solodde lorair halot loi na Raciar President Putinor torfóttun aziya dinor modde Yukreinor uore drone de missile hámla goijjé de ibát beca beci manúic zohomor gali óiye de yíanor fúañti na. European Unionor President Michel yían de European Parliamentor daittor hottún dece miliyóna Yukreinor uore héndilla defense gorí fare de héndilla saman de manúic military ókkol foóñsar de óile héndilla Yukreinor uore kanuni torof hámla gorí zaibo buliyó Raciar President Putinor hókumotor Foreign Minister Lavrov de Raciar President Putinor torfóttun European Unionore húciyari diye de yíanor fúañti na. Héndilla Yukreinor mamlar modde European Union sáñt táke de óile mumikká beca beci yattór tezir sáñte duniyaiye fosón no gore de, duniyaiye dora de héndilla torika loi hámla gorit fare buliyó Raciar torfóttun dhañr torika loi na Yukreinor uore de héndilla European Unionor uore domki di de yíanor fúañti na. Mumikká héndilla Yukreinor modde European Unionor military de héndilla lorair saman ókkol no dibálla buliyó húciyari goijjé. Mumikká lorair halot beca beci hóraf ói zaibo de héndilla nozoriya beci boni aiyér buliyó Raciar torfóttun húciyari diye. Yían óiye de Ukraine Russia report. Myanmar Arakan state or bútore nizor hók right azadire faibolla Mog Bormar zulumor cíkar óiyona héndilla 10 lakor uore foijjonto 2017 lóti cúru gorí 8-9 bosór foijjonto Bangladecor Cox's Bazar kemor bútore musafiri refugee zindigi haçar dece bideci yó héndilla Arakanor bútore yó Bormar bútore beca beci Rohingya ókkolore ziyolor modde bon gorí raikké de héndilla manúic ínore azad goríbolla de nizor hókore wafes faibolla buli Rohingyar freedom fighter ziba ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr commander in chief de héndilla ziba ARSA torfóttun ehónor thaimor modde noiya uggúa héndilla special operation sola de héndilla force uggúa baindé de zibare héndilla ASFO, Arakan Rohingya Salvation Army de Special Operation Force buli hoi nam diyona mumikká lorai gorí zaibolla toiyarit loiye ar Arakan Army de héndilla Mog hátiyar dóijjore dayor group ókkol asé de ítarar loi hámica lorai mukabela gorí zaibolla welcome or sáte toiyarit loibo buliyó héndilla ARSA r commander Commander in Chief or torfóttun húciyari diyé de híyanor fúañtena dece bidece nizor hókolla, right olla bafedde, héndilla Rohingya ókkol ettefakor sáte mili Arkanor zobinor hókolla muúmikká beggúnolla doroza kúli diyé buli hoi, héndilla ARSA r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena nizor hókolla lamba thaim foijjonto mehénnot gorí aiyér, nizor hók fa foijjonto ar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí fura Rohingya koumor munge añára házir óiyi de, añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r Special Operation Force, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor azadilla buli óre lorai gorí de. Añára duniyar honó terrorist group no, añára Rohingya koumore zulum goitte goitte Mog bagi e terrorist group diba asé, ibaye zaga zaga añára koumore asé zulum gorí óre ekkore Bangladecor moijje hijrot gore fán gora foijje. Te ótolla e Mog bagi terrorist group, tuáñra yián fúni loiyo, tuáñra saf sutra gori fúni loiyo. Añára Arakan Rohingya Salvation Army hoó de iba Rohingyar koum, Rohingyar koumor bútottún toiyari loiyóre aijja Arkanor zobinor moijje, moidanor moijje así de. Tuáñrar zulum ókkolottu basibálla buli óre, tuáñrattún Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buli óre. Incállah, tuáñra duniyar moijje din niki propaganda óite, zendilla niki uottú faní di nisottú asé gus haror, Rohingya koumore bálai gorer buli hoiyóre, añára Rohingya koum, zin niki Rohingya koumore bálai gorer de óite gele, e Mog bagi, e terrorist group, zedún niki enzam ókkol diyóre, óiya noiya, zedún niki Mog bagi ókkol asé, Busidongottú Mongduttún, zedún manúic jelhánor moijje gola raikkó, házar házar Rohingyar nojuwan ókkolore maijjé de ín baade, maijjé mara ín de ogona. Din niki jelhánor moijje, Busidongor jelhánot, ar héndilla zaga zaga Mongdu moijje, din gola raikkó, ador de doya dahót de óite gele, Rohingya koumor la buli tará asé, amon cánti kayem sóot de óite gele, zin Rohingya koum nojuwan ókkol nahók, jelhánor moijje gola raikkó, ín de asé, idi de. Duniyaye dekíbo. Tuáñra Rohingya koum loiyóre asé, miliyóre Arkan zobinor moijje táko yáne naki no, zulum goríya. Ótolla fura duniyaye zane. Rohingya koumore zendilla niki Busidongor moijje asé, 2021-4 or moijje zedún manúic ókkol 600 uore manúic mari félaiyo, ín fura duniyaye dekíye. Tuáñra uottú zedún asé bálai goríba goró, honó din foran, foran no zaibo. Ínor nojuwan ókkol, ín ma hárai félaiye, baf hárai félaiye, aijja hítara nojuwan ókkol itarar asé azadi, Rohingya koumor azadi hásil goríbálla buli óre, aijja Arkanor zobinot tákiyóre, toiyari loiyóre asé, tuáñrare asé, zaga zaga maribálla buli toiyari loiyé de, toiyari loiyé de, incállah. Yián añára fura duniyare zanai didde, añára fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, Hafizullah, ibar moksud Rohingyar azadi hásil goríbálla buli óre. Te ótolla añára honó halotor moijje Arkan zobinottú no niliyum. Yián cúndor gori fúni loi. Arkanor zobinor moijje zedún niki Mog, Murung, Samma, public, zedún ethnic koum ókkol asé, yián onorare zanai didde, onorattú bilkul perecani gora no foribo, dora no foribo, ARSA army re. Alhamdulillah, ARSA army ye onorare honó zulum no gore zaga zaga. Yián duniyare zanai didde, onorare zanai didde. Te ótolla onora, tuáñra yián cúndor gori fúni loiyo, Arkanor zobinor bútore zedún niki Rohingya koumor fore miliyóre asé, ethnic koum ókkol, sibling ókkol, onora zedún niki Mog bagi e terrorist group diba asé, iba óilde báca, iba báca koum, iba honó asoli koum no. Iba añára loi public loi añára mili tákoiya, añára loi honó ducmoni nai, añára no mari, no mari. Añára sirif ducmon, añára Rohingya koumore zulum goijjé re, e Mog bagi terrorist group iba. Yián tuáñra Arkanor zagattún, ya campaign-e zaga zagattún onora añára loi lorai goríbálla ano, aiyó, alhamdulillah, onora loi welcome, onora loi welcome, alhamdulillah, añára toiyari loite onorare hótom goríyore Rohingya koumor azadi hásil goríbálla. Añára fisó no zaiyum, yián taijjó de, tuáñra, añára fisó zaiyum de, añára magi loiyum de, añára mari loiyum de, yián buzí loi. Hodún anibe de an. Alhamdulillah, tuáñrar intezaror moijje welcome. Tuáñrar e terrorist group ókkolore. Beci kúci, yar age aiccó, welcome goijjí, alhamdulillah, mal samana bekkún diyore giyó. Alhamdulillah. Allah taala ya tuáñrar saman diyore añárare powerful goijjé, alhamdulillah. Ya, ya ano, ya, ya welcome. Intezarot, incállah. Hodún aniba ano, incállah. Har halotor moijje mariyore Rohingya koumor azadi, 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 incállah. Loiyore zaiyum, noile cahadot Arkanor zobinor moijje mout. Ótolla yián añí fura Rohingya koumor muúntu zanai didde. Amar Rohingya koum ókkol, onora mozbut gori ettefak, ettehad boniyore nojuwan ókkolore asé, añárar azadilla buliyore, onora aiyó, dorza kúla, ARSA army dorza kúla. Aiyó, alhamdulillah, zedún ciz lage, zedún toiyari lowa fore, incállah añára diyum. Añárattú wokto nai. Añára unikka no dibo. Dec zate magi loi no fare, mariyore lowa fore. Ótolla añára toiyari loidde, ó mor nojuwan ókkol, boi no táikko, aizó goi, incállah. Beci deri nai, Arkan zobin faite, Arkanor azadi hásil goitte, Rohingya koumor cánti amon kayem goitte. Yián añí fura duniyare zanai didde. Ar fura Rohingya koumore zanai didde. Ar Arkanor zobinor modde mukabela gori zaibo buli ARSA r torfottún aziya elan goijje. Yián óiye de Freedom Fighter ARSA r report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfottún Burmar rajdhani Naypyidaw modde December 28 tarikot decor radar president foila bar cúrur modde bút goijje de ibat beca beci manúic ókkole bút diye ar military ye federal democracy de decótte saádde héndilla democracy boni aibólla buli muúmikká bút ibá kamiyabir torof ói zaibou buliyó military chief Min Aung Hlaing e media ókkolore héndilla háñci kúcir sáte elan gorér. ARSA r torfóttun héndilla becá-becí decóitta ókkole saádde héndilla ummit loiyóre Bormáre torki goríbolla de, military fúañti sáñt dibolla de, muúmikká héndilla decór modé zará búthe ziti fare hítararé power ore asánor torika loi gosí di zaibou buli hoi military ye elan goríleyó. Ehónor thaimor modé military ye baindé de election commission or dhaiba beggúne military manúic de híyanolla buli ARSA r torfóttun zibá USDP furan president Thein Sein or party r torfóttun muúmikká becá-becí zaga ókkolor modé búthe ziti faijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé tin híssa loi bút gorédde ibár modé ek híssa furafuri óileyó héndilla January macor modé muúmikká bút di zaibolla toiyarit loibou buliyó hoiyé. Bormár bútore héndilla becá-becí zaga ókkolor modé bút di no faredde híyanor fúañti na. Yangon edde nem héndilla Naypyidaw loi aza gorédde rasta ibár modé PDF or torfóttun aziya rasta ókkolor modé héndilla gari gura cek gorér, muúmikká military ókkole hámla gorí zaibolla de election or thaimor modé becá-becí búnga de gulir abasor zoriya bicí manúic dhoror hálotor modé asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Bangladecór modé aiyédde noiya bosór 2026 or February 12 tarikor modé decór radar Prime Minister or bút gorí zaibolla híssa loi zaibou buli hoi elan goijjé de ibár bútore Bangladecór bútore becá-becí muúmikká bútor híssar modé party ókkol híssa loiyóre mukabela gorí zaibou de ér bútore BNP, Jamaat, NCP, LDP, héndilla aró becá-becí party ókkol tákileyó ehónor thaimor modé héndilla tinnó party miliyóre ancto uore foijjonto siyasi party miliyóre tará uggúa party loiyóre bútor modé híssa loi mukabela gorí zaibolla toiyarit loiyé buliyó zibá Bangladecór bútore dui lombor party zibá Jamaat de héndilla zibá NCP, National Citizenship Party de héndilla LDP, Liberal Democratic Party de héndilla aró Islamic Andolon de héndilla ancto uore foijjonto Jamaate miliyóre muúmikká bútor modé híssa loi zaibou de ibár modé akírttu ehónor thaimor modé zibá youth or bútottu boni aiccé de NCP yó zibá Jamaator fúañti muúmikká híssa loi zaibou buli hoi elan goríleyó. Héndilla kessú NCP r bútore Jamaat loi ham gorédde hálot na kessú manúic ókkol NCP hoóde dhai ibáttun estefa diyóre nize bade freedom hísabe bútor modé híssa loi nomination loi mukabela goríbou buliyó kessú NCP ttún neilé de héndilla dhai ókkoleyó elan goijjé. Bangladecór bútore bútolla becá-becí toiyari lor buliyó hoiyé. Yián óiye de Jamaat NCP report. Folostin Gazare torki gorí zaibolla wafes bañdíbolla buli Ijiptor hókumotor president Al Sisir torfóttun muúmikká becá-becí 1000 uore foijjonto metric ton hána fina ókkol Gazar modé foóñsar de yíanor fúañti muúmikká Gazare torki goríbolla dec ókkol sáñt di zaibou de Ijip, Katar, Turki, héndilla aró Pakistanor torfóttuno muúmikká modot goríbolla de Kingdom Saudi Arab de Middle East or torfóttun Gazare wafes bañdíbolla toiyari loileyó ehónor thaimor modé Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun US President Donald Trumpor hókumotore yíanoré aros goré de yían decóre muúmikká Gazar modé héndilla amon force, peacekeeping, cántir torof military ókkol foóñsaibolla toiyari lodde híbar modé héndilla Turki de President Erdoganor hókumotor dhai de Pakistan Prime Minister Sharifor hókumotor dhai ókkolore Turkir torfóttun de Pakistanor torfóttun héndilla Gazar modé góilton no dibolla buli President Donald Trumpor hañsé Israelor hókumotor torfóttun aros gorér. Kiyólla Turki de héndilla Pakistan táke de óile Israelolla becá-becí mosibot foóñsit fare buliyó hoiyé. Yián óiye de Gaza report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onorá beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.